Malawi Brief. Muli bwanji omvera? Tsopano tikupasirani Limpopo FM Special ndi DJ Trust. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment. Khalani pomwepo. Bweranso pano mwatsegulayi ndi wailesi yanu yokondedwa, wailesi yanu yapamtima, wailesi yanu imene imakubweretserani china chilichonse pambalambanda poyera nkuchiyikapo chili kachikhwisi, anthu azichiona, azichimva kunena kuti kodi dzikoli likuyenda bwanji, kunyozera kumva kuzikhala kwa iwowo. Ndiye tafotokoza dzulo, talankhulapo kunena kuti a DPP, ngati mwachita mistake yoyambilira, ngati mwachita mistake yoyamba mu ulamuliro wanu umene uwu umene ndithu mwaulandira kuchokera paja pa 16 September paja kufikira lero lino pano ndikulankhula pano, ngati mwachita mistake yoyambilira imene mwakwiyisa Amalawi, imene mwakwiyisanso dziko la Malawi, imenenso mwakwiyisa nayonso Amalawi ochuluka kwambiri, ndiye mistake yowalola anyamata azikwanje mwa ena mwa iwo kutuluka ku khoti. Inde, tikudziwa kunena kuti munthu akakhala munthu muno dziko lathu la Malawi, potengera ndi malamulo, ali ndi ufulu kupempha khoti ngati wamangidwa, ndizo amene ali ndi ufulu kupempha belo ngati wamangidwa, ndizoona ndithu zimenezo, tikudziwa. Koma za anyamata awawa awa, maumboni onse alipo oonekeratu, osatinso zochita kuti tizikafufuza kapena kuti tikufufuza kaye, iyayi. Pali nkhani zoyenera kuti muzifufuza kaye, koma izizi izi ndi zoonekeratu. Chimene anthu amayembekezera, Amalawi ochuluka kwambiri pakali pano, nchonena kuti anthu amene panopa tikulankhula pano akadakhala ali kumaula prison kapena kundende za dziko lathu muno zikuluzikulu, zoti akakhale akulandira chilango kumeneko, akuseva zaka kumeneko, cholinga chofuna kupereka chiphunzitso kwa achinyamata ena amene ali ndi mchitidwe wonyasa oyipa ngati umenewu, amene adzaza zipani zosiyanasiyana, komanso ngakhale chipani chanu chimene chenicheni cha DPP. Achinyamata amenewo alipo. Ndikukhulupirira zonena kuti ngati mwamva audio ya Bon Kalindo ya lero kummawa kwa lero, afotokozapo kunena kuti achinyamata ena a DPP limodzi ndi achinyamata a MCP akulanda malo, alanda malo, malo ena ake akufuna kumangapo maokala pamenepo, amangepo magolosari, mashopu malo amenewo. Anyamata ngati amene wawa awawa awa ndi amene amafunikira kunena kuti azitengerepo phunziro pa anyamata awa azikwanjewa. Koma chifukwa chonena kuti anthu aja mukuwasasatisa, mukuwasewelesa, mukuwalerera pa chilolo pa miyendo, nchifukwa chake Amalawi akunena kuti komano andalenu muzasintha? Andalenu muzamva? Andalenu muzakwanisa kumangana nokhanokha kodi? Kapena Amalawi tizinena kuti andalenu zanu nzimodzi, mmapanga zinthu zofuna kumango apusisa Amalawi? Nchifukwa chani Amalawi ali mafunso ochuluka? Chifukwa chonena kuti zimene mwachita pa anyamata azikwanje si zimene Amalawi amayembekezera kuti zingachitike kwa anyamata amenewo. Zimene Amalawi amayembekezera ndi zina. Zimene mwachita inu komanso zimene achita ajaji ku khoti limene lalikulu ku Blantyre ndi zina zina zimene Amalawi samayembekezera. Funso nkumati, kodi andalenu zanu zimodzi, mmangopanga chiphamaso chofuna kuapusisa Amalawi, kumasokoneza Amalawi mmitu, tizikhala ngati kuti mukugwira ntchito pamene inu zanu zimodzi? Ife tiwongopereka uthenga, musadane ndi ife, ife ndiwongopereka uthenga. Kamuzinyasidwa kasimmanyasidwa, kaya muzimva kasimmamva, zili ndinu. Komano Amalawi akwiya nanu, Amalawi anyasidwa nanu, Amalawi adananu kukhosi. Chilowereni mbomamu pa mwezi umodzi umenewu, chinthu choyambirira chimene mwapanga choyipa ku dziko la Malawi kapena kwa Malawi ochuluka ndi chowatulusa anyamata azikwanje kuti azikutukanani, chifukwa akukutukanani tu. Ngati simukudziwa, akukutukanani, komanso atukana pompaja ndithu, akutuluka mpirizoni mokutukana, akutuluka kukhoti mokutukana, mpaka nkuperekanso mafunso kunena kuti kodi mmati mutani? Simungatimange inuyo ife, iyayi. Inu MCP ndi boma palokha. Kulankhula zimenezo pamaso pa polisi chifukwa chonena kuti mwatulusa, akukuonani kupusa. Funso nkumati, kodi andalenu nzoona tizivomereza kunena kuti zanu zimodzi? Tiye mtimveni kayi. Amapala kumangolapo zambiri mwayankhula, komabe nkhani tinene zona maona mtima kuti nkhani yokhuza milandu ya anthu amene amakhala mboma palibe chimene chimapindulapo. Kunena kuti akamamangana ulibe kuti zotsatira zache zikhala zona kuti ati munthu alandire chilango, ayi. Ndizo zomwe kuti anatimangira ife anthu amamizi ovutika, anthu opanda kanthu. Lero munthu uchita kukhala ndi nkhani ndi umboni kuti achita zinthu zimenezo, ndiyo koma akane kuti akawatusa papero, zikachita kutumbwa choncho, zikachita kuyankhula momwe athamu. E, munthu amene afuna kuti asalakwe ammange weniweni wa mboma ni ndani? Milandu ya mboma imapita imayenda icho bati kulu yasani ndi mmene makhalira. Iwe timaona kale mwina apovotera DPP itithandiza. Mwina kuti tize tize kuti munthu wamboma wina chito mboma wachipani wamangidwa wachikira zaka zakuti apo zikuonera kuti anthu amayikana kumbuyo antalewa palibenso ina amene angatinamiza pakuona kuti ati boma likazabwera lizalanga ophwanya malamulo aboma achipani china zosatheka kuyambira mmene anamalamulira Muluzi kuchokera mnthawi imene zidafika mdeti ya lero mapresident angapetasana pakati pakunamwalako kuti president kapena achinyamata wakuti kapena kuti achikira zaka mwakuti akusewa kulibe zimakhala ndi zimenezo mwangolo wakuti wina waba nkhuku wina watani pomwe chigamulo tayi mwezi akakazi ngati koma wawa munthu kuchita kukhapa munthu mmene anakapidwa azimayi kugwira ntchitoyi mmene anakapidwa anamenyedwa namiwa kuti unalikuona kuti anthu wazokhala ndi maumbolenga zezo mina ndimene munthu azikatuluka papero ndi munthu amene afuna kuti azamangidwa afuna azapalamenya takumvesani basi ndipo milandu yonse kamafuna muna mzigolo nga ndalama kaya kamafuna muziziyani kaya ife anthu akumuzi tetezi athu moyo athu ni Mulungu basi koma osakhala muzikadinamiza munthawi ya kampeni zigawenga zonse edzata zigawenga ndi zimene zimwazigwira umboni muli nawo wagwira kumapitisa kumene kumboni unene ulipo lero mugwatulusa papero mugwatulusa papero milandu yaikulukulu yochita kukhala ndi maumboni oweka ake one ndikupita kukatulusa abwera azikafunsanso mmamizi mukawiri azipanga ziwembu kawiri simankukomera kuti mwina simumaphana nokhanokhala koma zanuzo mukamapanga simumakhuza anthu kuti anthu ovota ya muzitimenyana nokhanokha Mulungu amenyana musamanganiso. Ndipo abulazi nkhani mmene mukuyankhulayo ndionadi kukadakhala wene kundende kuja akadangophwasula mandende aja asamamangeso chifukwa kuti ndendeyo ntchito yake yeniyeni sikuonekayi ntchito yake yeniyeni sikuoneka inu mmene avutira achina dalakadula achina munulo makina mmene avutira anthu amene ajawa ndi kukhapa wanthu nkumapeza kuti akuwatulutsa pa belo kumagayizi dziko lapansi kungoti lisati dziko lapansi dziko lopusa la umbuzi ndi lathu lomwe la ku Malawi koma maiko azathuwa zimene zopepera zisangapange malamulo amagwira ntchito so nkumati nayi ku parliament asayinira mabilu asayinira apangala malamulo ake opepera okondera anthu okoko achene okondera anthu okoko olemera anthu osauka ndi omakagwira jere ena aja ena amene ali kundende aja milandu siyolisinde kuti ndi wonse amene analakwa amene ali kundende aja ena aja ngoti milandu zawo zidaponderezedwa mpaka na pano ngakhale ku koti sizinalowolo tsiku limodzi ena ananamiziridwa kuti ayi arapanga agwiririra kamwana koma zaka mpaka na 20 pamene awawa mavidiyo anthu ali nawo zonse zimene amachita zili zikuoneka m'masocial media mu olo majaji amene amagamula milanduyo iwo anthu amene amatema anzawo adzikwanje iwo anali kuti samaziona ma-social media dziko la Malawi amwene sakubisireni limene sidzalungaso limene ijalo yayi sidzalungasoyi president amene tidamupeza amene analipo amene analolongosoka anali Bingu yemwe uja basi chifukwa malamulo sakugwira ntchito anayenera lamulo ligwire ntchito aliyense amene wapanga zimenezo akuyenera amangidwe akatsekeredwe agamulidwe mwachangu kwathuwa kaya ngotani kaya omakondera anthu andale ndekuti mufufuze dere achipatsidwe patsidwe zimabhazi panopa apatsidwe patsidwe zindalama. Don't trust ndikuziwa kuti mwaswera bwino opanda chofuta china chilichonse ndiponso kwambiri kwache komanso timakupemphererani koma kungoyankhapo pa breaking news imene mabweresa apayi achipani cha DPP kapena kuti aboma atilapira kwambiri inu anthu awa zona inu apha anthu ambirimbiri mdziko la Malawi anzunza anthu ambirimbiri koma kufika lero ndikukama so ndikutuluka tsono anthu amene anazunzika aja mmene atulukamo tapitiza kupanga nkhanza kupha anthu pakachikena azinamizaso chipani cha DPP inu munthu mmodzi mayi Jessica Bazona ndikukasokoneza zona polisi yonse dziko lonse la Malawi mpaka na polisi ndikugonja ati aboma ndikugonja ndikuhamba so anyamatawo ndichabwino hamba kwa anyamata ena ena asiya asiya wafuna apange nawo chani ndibwino atuse onse siasangalala Tizasangasa kwatulutsa anyamata. Inu zoona, dziko la Malawi limakhala kuyenda nkapha chiucheucho pena kulikonse, munthu kudereka kumangopemphera mukuti ndikafika, koma lero ndikuwatulutsa. Zoona, zoona zimenezo? Tifunsireni kubomako zomwe apanga. Palibe apa chikhulupiriro chinacho ndi chipani cha DPP. Kodi ababa kuthandiza za anyamata zikwanje basa watulutsa milandu yawo yati vuto lake la ndale ndi lomweli ya vuto lake la anthu andale ndi lomweli. Maumboni alipo, koma belo, belo, belo. Munthu kungoba nkhuku samalolazo kumpasa belo, amangomutchaja popopomo. Yesu, tikuziwa kuti kodi wina aliyense amene azipalamula kuzera mwa anthu andale sazimangidwa, chifukwa muone milandu anthu amene awa mwina yakwana 6, koma palibe umene watchajidwa. Koma munthu kungoba nkhuku kapena njala yakupweteka, kungoba, kungotenga, usati kubaso yayo, kungotenga mwina kachinangwa, ndiye mwina mwake munthu akuona basa kuti, "Ah, wakuba, ndikukugwira, ndikukupitisa ku polisi, ndikukakugamula kayashaka." Maona, chifukwa akakuchaja masiku oshepa nondishaka. Zina zimapwetekesa mtima guys, ngati anthu atuluka ayi kuonekerabe pamenepo pali chinyengo basi, kapena wandale mmuzi akupereka ndalama kuseriko. Malawi sizatheka guys. Amwene, ife timadziwa kuti munthu amapasidwa belo, ndizona munthu amene upasidwa belo ndi ufulu upasidwa belo. Ife chomwe tikudana nacho nchoni choti jaji akapereke injunction kuti anthu asadzamangidwenso. That's not choyenera zimenezo. Sanga jaji wabwinobwino oti akatenge injunction, kukapereka injunction kuti anyamata azikwanja atulusidwe asadzamangidwenso, sizoyenera zimenezo. Ife tikudana ndi zimene, sitikudana kuti belo samayenera kuwapasa belo. Belo akuyenera kuwapasa, koma jaji Howard Pemba zomwe wapanga iye sanapange zinthu, chifukwa tikunena kuti a DPP asapange zinthu zopusa. Ife tinayivotera DPP, koma ngati ikupanga zinthu zake za nonsense zake ngati zimene kumalolera kuti majaji ena ake azipanga zinthu zopusa ngati zimenezi, we are not happy. Ndipo manje achisale ndi amukhidwa akuyeneka kachose injunction imene, injunction imene kachosedwe, pasakhale injunction imene. Anthu amene adzamangidwa azimangidwa. Akatero ife ndi kuti DPP tizikondabe, koma ikakhala kuti zimene zonse zinachite, ife sitizayikondanso DPP ndipo tiyambanso kudana nayo kwambiri. Zivele muntolo, zivele muntolo, zivele muntolo, zivele muntolo ku chipani cha DPP. Amenewo ndi Amalawi mwa ena mwa iwo. Sitingakwanise kuti tibwerese uthenga wina uliwonse wa Mmalawi amene wakhuzidwa, chifukwa chonena kuti ngakhale inuyo audio kuti ikupezeni simungakwanise kuti muyimvere yonse. Ndi chifukwa chake timatenga ma audio awiri kapena ma audio atatu ndikuwapanga playing pano pa studio yathu, cholinga chonena kuti mumve kunena kuti kodi Amalawi kunjaku akunena kuti chani. Komano mukamva Amalawi awiri kapena atatu, dziwani kunena kuti ndiye kuti Amalawi mwina pafupifupi 1 million amene akugwirizana ndi Amalawi atatu amene inu mwamvawo, mwina pafupifupi Amalawi 2 million ndi amene akugwirizana ndi Amalawi awiri amene inu mwamvawo. Zimenezo ndi zimene timachita pano pa Limpopo FM. Imeneyo ndiye ntchito yathu, chifukwa tidafotokoza ndipo tidalonjeza kulilonjeza dziko la Malawi, kwalonjeza Malawi kunena kuti ifeyo ngati Limpopo FM tidzagwira ntchito kugwirira Malawi, tidzagwira ntchito kugwirira dziko la Malawi. Komanso mukuwamva Comrade Ntanyiwa amafotokoza kunena kuti ifeyo anyamata a Limpopo FM tigwira ntchito kapena tikugwira ntchito ndi chipani cha DPP, cholinga chonena kuti mchipani cha DPP po musakhalemo nyasi zina zilizonse. Ndiye nyasizo mwa zina mwa izo ndi izizi izi. Ndiye ndimafuna ndikudziwiseni kunena kuti mukhale mukudziwa, kufuna osafuna, munyasidwe musanyasidwe, musangalasidwe musasangalasidwe, koma mukhale mukudziwa kunena kuti ngati mwapanga chinthu choyambilira chimene mwanyasa Amalawi, chimene Amalawi anyasidwa nacho, kulowa kwanu kwa mboma, kubwerera kwanu kwa mboma, chinthu choyambilira mudziwe kunena kuti ndi nkhani ya chinyamata amene mwapasa belo dzulo. Nkhani imeneyi muimve ndithu, komanso muimvesese, mudziwe ndithu, mumve zimenezi. Ndapuluka, ndapita, tikumane muzigawo zina zake.